Y para uno donde tener las fechas como canal, donde por ejemplo es un Sport Deluxe barrer. A tal era a ser probado. Caso de tan ahora que se usa igual de jugador Luffy, Frankie Luffy de eta sobre aquí. Luffy solo eta Frankie de aquí, eta kapatuaren duen Chopper eta Usopp. Eta falta zaizkio konpatzea, bai Sanji, Nami eta aurrera más. Ore様についてこい。町に戻ってきたけど、特に何も変わった様子はなかったな。早く手がかり探さねえと、あいつら。な、おいらみんなに。なんだ今の音。どっかで聞いたことあるぞ。ああ、間違いねえ。ありゃ海列車の汽笛の音だ。今はないみたい。足元に気をつけて。足元に気をつけて。ちょっと待ってね。A ver. Bueno, vale. Stronghold. Ya Frankirekin se daukagu. Super egoteko. Usopp. Gerlari causarte desarrego eta Chopper... Ah, bro, que le falta algo. Chopper kaparekin. Chopperman da. ねえ、お願いね。ねえ、お願いね。いってらっしゃい。 Ya topatzen dugun hori.してるね。どうも。A ver. Yo. サンキュー。どうも。やあ。どうも。Ya no sé. 何よ。なんだ。もう
gara. Maiztasun aldera, berriro. お待たせ。助かるわ。 Vale, お願いね。 mentzat baditu gauzatzen. Vale. Kai on jo. 抜きき。 Guztiak daukate. Bai, zonalde herria. Chopper, bai. Luffy eta Zoro beti izango du hortaldean eta gero ez dago bizkanak. Hirugarren atala. Oeste, misterioa. Problema Zoro zakutu bate moduan, Superman eta Luffy. なあ、ここって。ああ、忘れもしねえ。エニエス・ロビーだ。ニコ・ロビンを探してるのか。お前は CP9 のボス猫。後のやつ、久しぶりだな、麦わら。ロビンの居場所を知ってんのか。言ったはずだ。あの女は俺が消し去るとな。そういや余計な3人もくっついていたな。三刀流108ポンド砲。安心しろ、女は殺してない。楽しみはこれからだ。殺す？海賊だ。ヘビー
うりゃでどけ Nos vamos a aquí, vaya la vaya. でどけトラクリ勇気譲るトラクリ連絡でどけトラクリ連絡鬼切り鬼切り勇気譲るVa a ser una entrega abierta. 鬼切りほら。No olvidemos, para ahí cruzado.
強に切り連強に切り強くなれる勇気ゆずめ勇気ゆずめ虎蹴り連強に切り
思い出すだろう麦わら。お前たちが一度は死を受け入れた女を引き止めた場所だ。ロビンは生きると決めたんだ。今のあいつは絶対に死ぬなんて言わねえし、お前に殺されるほど弱くもね悪はこの世に栄えない。闇の正義の名のもとにいずれ裁きが下る。エニエスロビーの兵力は1万だぞ。飛ばしてやる。あのルッチってやつ、ルフィたちを殺すんじゃねえかと思ったよ。これって本当に試してるだけだよな、親分。どうしたパド、元気ねえな。そんなことねえよ。おいら元気満タンだぜ、ウキキ。よし、向こうに飛ぶぞ。俺に任せろ。あお、ガスが足るねえ。あー、行くぜ。や
てねえか。嫌な予感がするぜ。よく来た。あいつらはこの上か。相変わらずだな麦わら。通すわけにはいかんとそれくらい言わせろ。随分と力をつけたみたいだな。ああ、お前もな。舞台を変えようか。俺とお前の最終決戦にふさわしい舞台だ。
これくらいやってもらわねえとな。 Vale. Uf. 爆撃をゾーン系物の最強。やるぞ。万能薬になるんだ。神武神。もっと強くなるぞ。 Hala, ni es lobby campora. 今の俺の力はある男によって与えられたものだ。この島を出てあの女を本部へ連行することもできなかった。それもその男の意志だ。何言ってんだこいつ。誰だよその男って。それはなんだそりゃ。どうやら分かったみてえだな。この島で起こってる奇妙な出来事の原因が。おいらに何か用か？おーい、みんな見つけたぞ。おい、しっかりしろロビン。あら、目覚めに見る顔としては最悪ね。こっちの髪型の方が良かったか？うわ、なんだそれ、便利なのか？こんなのはどうかしら？こいつは強お力だぜ。安いご用よ。コツとご覧あれ。 Va, bueno, la 1 gau izan da dena, espero guztoko zen zaizure, torrengoan gehiago.